kembali lagi bersama aku lagi drama Kawaii World. Nah, jadi judul hari ini tuh bukan part 2 di villa lah ya guys. Ini tuh yang versi lain. Yang part 2-nya itu nanti hari Minggu aja upload KWK. Jadi hari ini tuh aku mau drama Kawaii World, nggak tahu drama apa, pokoknya karangan aja. Sebelum melanjutkan, jangan lupa like and subscribe di channel ini dan jangan lupa menonton. Selamat menonton, happy enjoy teman-teman. Nah guys, di rumah aku tuh rapi ya, rapi dari Hongkong. Ini aja hancur. Oke deh guys, aku tuh mau makan dulu. Ada selera makan deh, aku jadi kenyang. Apa sih ribut-ribut tuh? Ngomong-ngomong, baju aku sedikit ya. Bajunya cuman kayak gini guys. Bajunya pada jelek sih. Tapi sayangnya aku nggak ada baju. Cuman ada duit sih, lumayan buat beli. Aku mau mandi dulu. Jangan depan kecil dulu. Oke, udah selesai. Bodoh. Tadi kehancur. Tangan aku memang kayak gini. Oke lah, kita skip aja mau mandinya. Udah, kita ganti baju. Tadi udah mandi. Ayolah, udah berapa kali hancur. Maaf guys. Nah, kayak gini. Ini kalau berisik ya. Sumpah sulit. Kita jalan naik ke atas dulu. Oke guys, langsung aja. Nah guys, sorry gitu. Elah, udah malam. Kita naik dulu. Itu apa? Itu apa? Sumpah guys, aku tuh lihat apa tuh. Ih, seru banget sumpah. Aku tuh lihat apa? Tadi kalian ada lihat saya kan? Aku jadi takut. Aku mau tidur dulu deh. Sini aja. Udah pagi. Guys, aku masih penasaran loh. Yang tadinya tuh apa ya? Tadi itu kayak cahaya di situ loh. Selamat pagi dunia. Di sini nggak ada orang ya, soalnya udah kelar. Jadi langsung seperti mereka. Kita makan dulu deh, sarapan pagi. Ini aja deh. Udah berdoa. Ini udah kita makan sampai habis guys. Kalau udah habis, udah kenyang. Aku mau jalan-jalan dulu. Woi, dapat kuda poni gratis. Dia tersesat di kayaknya, tapi aku nggak suka pelihara kuda poni. Soalnya nggak sengaja tadi. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Stasiun deh kayaknya belum. Di sini udah banyak tetangga. Kayaknya aku beli baju. Aku beli baju dulu deh. Kayaknya baju aku udah pada jelek. Kita ambil uang ya. Di sini ada uang. Coba deh kita cari.
Kira-kira sampai ketemu. Alamak, banyak sekali diamondnya. Brilian. Aku dapatnya di paling bawah. Oke lah, langsung aja let's go. Kita beli baju rumah. Terus baju apa? Baju singkong. Di sini baju jelek kan guys, maklum. Bikinnya tuh cepet-cepet. Iya sepi. Selamat pagi siang. Astaga, selamat siang semua. Aku mau beli. Ini berapa rata-ratanya? Gratis 50.000. Mahal sekali, tapi biarin aja deh. Walaupun kan banyak. Ini lumayan nih, aku paling suka yang ini bagus. Berarti 50.000 satu sama yang ini. Berarti 100.000. Wah. Nah ini 100.000-nya. Gitu. Tuh itu udah. Makasih ya. Sama-sama. Nih. Apa maksud dia bilang? Kok nggak ngerti loh. Balik lagi ke rumah. Bukan, ke villa. Wow. Kenapa aja dia udah punya rumah? Bercanda. Oke, kembaliin dulu uangnya. Akhirnya ada baju baru. Aku pakai baju ini aja deh. Ganti baju dulu. Nice. Kalau udah kelihatan bagus. Oke, udah. Kita jalan-jalan kek. Sulit guys, sulit. Ada jalan tuh baru aku lihat. Baru kenal, hello, di sini tempat apa ya? Ramai kali, banyak villager aja. Kalau kalian tahu nggak ini apa? Dapat telur, kasih villager. Oh my god, ini tuh villanya. Kenapa di sini dah? Kayaknya jelek. Oke lah guys. Ngapain ya, jalan-jalan dulu. Ada babi. Giba. Ya. Ini bisa kebuka. Ini cara masuknya gimana tuh kak? Nggak ada pintu. Ada pintu sih, tapi nggak ada lubang. Yang mau masuk kayak gimana ini? Mana jendelanya? Coba kita lihat. Gak ada. Aku kena prank. Cuman kayak gini ya kotanya, sederhana. Kebelet lagi. Kebelet mah. Kenapa ke kamar? Dia kamar mandi. Ini tuh jorok banget, coklat. Ini apaan coklat? Kayak cuci kaki dan tangan. Oke, udah drama terkabut ya. Ya. Ngapain lagi? Mantap, hampir berapa kali guys. Nah, udah diperbaiki.
Aku tidur sebentar dulu deh. Ngantuk. Oke lah guys, untuk hari ini memang sial banget ya diri aku, selalu ngancurin barang. Oke, terima kasih yang sudah menonton video tergabut ini. Dan tadi kejadiannya juga aneh, ada terang-terang gitu. Jangan lupa komen yang bagi yang tahu. Jangan lupa ramein, subscribe, komen. Maaf ya kalau salah bicara atau batuk gitu. Nah, selamat apa itu? Ribet maksudnya. Oke, bye bye guys. Nanti ketemu lagi ya sama video berikutnya. Oke.